Chaynachu tiempom apremiante. Uyariy, entiendey. Manam yanqapaqchu kay siervo chayaykamun familianta wasinta dejaykuspa. Razonninchikpaqmi alzariykuwanchik. Razonpaqmi rimariykuwanchik. Pero llaqta manam importanciatapas tomanchikchu muchos. Muchosmi piensachkan mana ima pasananta, kaynalla kananta, alabanzaqa niwananchikmi. Qamcha ninki vidaykita uyaypaqmi nispa. Qanmi ninki wasikita, kaqnikita, kallpaykita, fuerzaykita para siemprepaqmi nispa. Chayqa Tayta Diospa makillanpim kachkan. Manam pipas yachanchu paqarinta. Manam pipas yachanchu minchata. Achkaqmi chaymi palabraman yaykuchaykunanchikpaq qunchiktito. Tayta Diosmi parlapayawan kaynata nispan. Llapa churiykunam kay mundopi piensan kay watam kara año 2025 chulla impar 5qa. Kay 2026 mi ichaqa allin wata kanqa, kusikuy kanqa, manam chaynachu. El gran derramamiento de sangre, hambre sobre la faz de la tierra, muerte sobre la faz de la tierra. Pero pipas, maypas churi, qaripas, warmipas, jovenpas, sipaspas, allinta caminoypi sayanqa, ñuqam cuidasaq. A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Utqayman pasaykusunchik Tayta Dios palabranman, manam pisipachiyta munaykichikchu haya, quizás manam, hermanos, quizás partiqa mana asientoyuq basta quedarunkichik. Kay tardepi temanchikmi kanqa tres advertencias de Jesús a los cristianos. Tres advertencias de Jesús a los cristianos. Kimsa kusatam Señor advertiykusqa. Cuando Señor, después de haber resucitado de la muerte, imaninataq? Alabanzatapas takinchikmi. En la casa de mi padre hay muchas moradas. Chaymi Jesús pasakunanpaq nirqa. Taytaypa kasqanmanmi kutikuchkani, richkani. Imamantaq richkani nirataq? Qamkunapaqmi lugarta ruraramusaq, alistaramusaq, prepararamusaq. Prepararamuspaymi kutiramusaq. Huknin kaqsi tapunman kara kaynata nispan. Papay, radiontakamachu kanqa, periodicontakamachush kanqa, ima noticiatam uyarisaqku kutimunayki, imaynanpi yachasaqku hamunaykitaqa? Tutachu hamunki, punchawchu hamunki, imay horatay hamunki pero? Imayna mayta wasimanta lluqsiptinchikpas tapuykuwanchik familia, esposa kaspapas, aykapataq kutiramunkiqa pero? Wawa churipas tayta mama pasaptin, papi, mami, ¿cuándo vas a volver? Tapuwanchikchu icha manachu? Chaynas llapa runakuna tapuykura hinaptinsi Señor advertiykusqa kaynata nispan. Kay kimsan kusata, chaymi kay tutapi kay palabra. Tres advertencias de Jesús a los cristianos. Uno, mirad. Dos, velad. Tres, orad. Mirad, velad, orad. Ima nisqam? Mirad, velad y orad. Chaynam listolla suyawachkankichik. Ñuqaqa hamusaq qunqayllamantam. Suwa hinallam qunqaymanta chayaramusaq nisqam. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. May miradayuqtaq kachkanki. Maytataq qam qawachkanki, mamita? Pipapitaq qampa confianzaykiq kachkan? Maypitaq confianzanchikqa kachkan? Uyariy, entiendey kay palabrata. Qawasunchik. Tantearisunchik palabrata. Kay palabram nin kaynata número uno, mirad. La primera recomendación que Jesús les hace a los cristianos es mirad. En este caso, mirar significa prestar atención. Presta atención de dónde está hablando. Maymantam siervo rimariwanchik qaway. Presta atención. Ama tiempota mamá pierdeychu. Sabes que maypiñam kay runaqa pastorqa varikurunqa, amapas creeshunchu kay llaqta, wañuymi kaypi kanqa. Qawanqakum kaypi wañukuyta. Ladoykipi kaqta riqsinakuqkuna riqsinakuykuy. Qawariykuy ladoykipi tiyaqta, uno menos. Razontam palabra, razontam siervo willawanchik. Señormi usaykun. Tayta Diosmi ñawinta kicharispan qawaykachin. Manaña uyariqa kachun vidan cortasqa. El árbol que no da buen fruto, la hacha está lista y puesta para cortarla. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Déjalo, mamá, déjalo, no necesita nada. Tayta Dios usanqa, Tayta Diosmi munasqanta ruranqa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Tayta Dios obranqa ordenmi, manam desordenchu. Haykataq kusikunchik kay Tayta Diospa palabranwan. Maymanta mama qawachkanki. Haykataq niwanqa kunan, pastor problema chayaramun, taytapa wasinmanmi corrikamuni, hinaspaymi willani papayninchikman niqkuna makiykita uqariy kay filapi kaqkuna. Uno, kay ladopiqa, dos, tres, wakinqa imatataq nin? Imapas problema chayarun juezpa punkunpiña, gobernadorpa punkunpiña, tayta policía qayakusqaña, 105 qayakusqaña, chaytachu qaya palabraqa nin, qawarimuy ñuqata, mirad a mí, presta atención, entienda, escuche, mírame a mí, ninmi palabra, a su nombre. A su nombre. Maytataq mama qam qawachkanki? Razontam siervo rimarichkara, razontam pastorninchikkuna rimariykuwanchik. Runaqa iquyay hapin hinaptinqa vinallapchaqmanmi corrin, hampi preparaqmanmi pawan. Manam chaynatachu Señorqa nira, mirad a mí, qawariway ñuqata, presta atención, mírame a mí. Maytataq runakunan qawarin? Runaqa qawarin kay mundopi kaqta. Runaqa mas masta kuyanchik kay mundopi trabajota. Runaqa piensanchik imawantaq mikusaq, imawantaq kay deudayta pagarusaq. Trabajanaymi, ama preocupakuychu. Dios es perfecto. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Necesidadnikita yachanmi. Iquyasqaykita yachanmi. Mana alli kasqaykita yachanmi. Paymi médico. Paymi problemayuqpaq solución. Chaymi mira a mí. Presta atención a mí, joven señorita que me estás escuchando. Mira a Cristo. En vez de mirar amigo, en vez de mirar a alguien, mira a Cristo Jesús. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Haykataq kusikunki mami. Haykataq hatun hatun kusikuyta tarinki. Papá, mamá, tal vez no tendremos ese amor, ese cariño hacia nuestros hijos, pero hay un poderoso Padre para todos, se llama Jesucristo, Hijo de Dios viviente. Él consuela. Él, amados hermanos, te va a dirigir, Él te va a levantar, Él te va a decir, no te preocupes, aquí estoy, hijo amado, ¿qué quieres que yo haga contigo, mi corazón mi? Haykataq kusikunchik. Haykataq mama kaypi iquyasqa hamuranki, pero makichaykita uqariy iquyasqa hamuqkuna. Pastorllaqa tajanteta palabrata rimari. Simichallaykipim poder kachkan. Lo que tú dices será hecho. Lo que tú dices será hecho. Qanmi ninki papay sanom kutikusaq kaymanta. Tukuy sunquywanmi papay servikusqayki ñuqaqa, no importa, chiripipas wayrapipas, achaynam qamqa kutikunki wasikita. A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Libro de Isaías 45, 22. Isaías 45, 22. El Señor mismo nos llama la atención. Ima nispanraq. Cuando un padre llama atención a su hija, a su hijo. Libro de Isaías 45, 22. El Señor mismo nos llama la atención, ¿qué diciendo? Mirad a mí y sed salvos todos los términos de la tierra, porque yo soy Dios. No hay más. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Hinaptinqa kay tiempoqa llapa runaqa manam chaynachu kaya mamita huk Diosniyuqkunam. Mana mama qamqa chaytaqa qawarinaykipaq kanchu cabida. Mirad a mí todos los sed salvos, los términos de la tierra, entero chayan mundopi kawsaq qhari warmi, qawariway. Ninanqa kutirimuy ninanmi. Hamuy ninanmi. Maytam richkanki hamuy ninanmi. Mirad a mí. A su nombre. A su nombre. Haykataq kunan kay wataman papanchiktaña rikuq qawarikunki. Qullqikichu tukurun, mira a Cristo Jesús. Pachaykichu tukurun, mira a Cristo Jesús. Problemachu chayasunki, mira a Cristo Jesús. Runachu chiqnisunki? Mira a Cristo Jesús. Runachu qarqusunki? Mira a Dios. Yachasqaykimantachu qarqusunki? Mira a Cristo. A su nombre. A su nombre. ¿Cuántos dan palmas a Jesucristo? Apláudale a Dios, dele gloria a Dios. Kunan rimari ñuqawan kuska. Kunanmi taytay, rimari, kunanmi taytay. Problema chayawaptinpas qamllatañam qawarisayki. Problema chayamuwaptinpas qammanmi papay willaykusayki. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Qhipapi kaqkunaqa pimanta willakunqa? Pimanta willaykunki? Cuéntale a él, se llama Jesucristo, Hijo de Dios viviente. Runam nin qusanta qhawaspa imataya kay cascarrabia taytakupa vidan cambiakunqa nunca riqsinimriki kay chika watañam kuska kawsani masayuq llunchuniyuqñam kani imataya cambiakunqa Tayta Diospaqa sasachuqaya. Kuyakuyllapaq suma sumaq llampu sunqu, palabra dulce, palabra delicioso, palabra agradable, kuyayllapaq qariman tikrarunanpaq, kuyayllapaq warmiman tikrarunanpaq Señorpaqa manam sasachu. Chaymi nin, qhawariway ñuqata, mira a mí, a su nombre, a su maravilloso nombre. Haykataq munanki, hermanos varones, kay kuyayllapaq siervonchikuna hina, pastorninchikuna hina palabra apayta, haykataq munanki? A ver, qapakchaytuqari. Papacito secreto kakushka, mira a Dios, ima kaptinpas, mira a Dios, tu mirada sea a Cristo Jesús. Runaqa tratasunkipas, chiqnisunkipas, rimasunkipas, de A hasta la Z, no importa, tu mirada, mi mirada, nuestra mirada sea a Cristo Jesús. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Papay, pampata qawanki, huklawta qawanki, perderwaqmi salvacionnikita. Chaytam ñaqa pastor niwachkaranchik. Libro de San Mateo, capítulos 15, 8. Este pueblo me honra solamente de labios. Su corazón está lejos de mí. Ninchu palabra icha manachu? Kay llaqtaqa simillawanmi kuyayki. Taytay, taytay niwan, pero sunqunkuqa ñuqamantaq karupim. Siminkuqa rimanmi, papay kuyayki. Pero sunqunkuqa pensamientonku huklawpim. Razonchu kay palabra icha manachu? Kunanqa mamita maytataq qawarinki. Chaymi huk kutipi panicha asuykamaspan niwan, hermano pastor llumpa llumpayta manam kay llaqtayuqchu kani. Karu llaqtayuqmi kani kay llaqtapi. Chaymi tratawanku, kamiwanku, qarquwanku. Tukuy sutikunata churas. Es más, pastor ñam kay linlichayman chayamunña información. Imaynapas lograrusunchik pachanta hinaspanchikmi chay hechiceriaman aparusunchik hinaspan 24 horas vidanta quitarusun niwanku pastor. Imatataq ruwaruyman? Chaymi wakinqa willakuptin niwan, conocimientotaya churakaramuy autoridadman. Tayta Diospa establecesqanmi riki autoridadpas nispan. Qamqa ima niwankitaq pastor? Uma chayman papanchik palabrata churaykun. Romanos 12:19 ima nintaq? Pitaq liykunqa? Romanos 12:19. Vamos, ima nintaq kay palabra? Manam papito kay palabrapiqa ninchu, qampas quejakamuy ninchu, qampas kutichikuy ninchu. Qamqa mamá tranquilo, manam imapas pasasunkichu kaya. Manam imapas sucedesunkichu kaya. Tayta Diosmi qanwan ñuqawanqa. A su nombre. A su nombre. Pero mamá qamqa ama qawaychu runataqa, por más que familiayki kaptin, por más que wawayki churiki kaptin, autoridadña kaptin, superiorña kaptin, kamachikuqña kaptin, alto mando kaptin, qawari anaq pacha Tayta Dios kaqta. Chayqaya palabra nikuykun. Ama qamqa imatapas kutichikuychu, ama venganzata hapiychu, ama qamqa imatapas ruwaychu. Señor nin escrito está, porque la venganza es mía, deja en mis manos ninchu, yo pagaré ninraq palabra icha ima ninmi. Hinaptinqa mama qamkunaqa ninkichik, honrayqa valinmi, manam pipas yanqaqa usurpawanmanchu, manam pipas yanqaqa imatapas niwanmanchu, por el hecho cristiano evangélico kasqayrayku, manam chaynachu, qawari alto cielota, qawari anaq pachata, qawari kikin Jesusta, cuéntale a él. Imanasqaraq llapa panikuna, manach qamkunachu kankichik? Ñuqaqa tantianikuni, wakintaq propio ñawiywanmi qawani, warmi masikichik, ima pasaptinpas, qusaymi kayna, vecinuymi kaynawan, llumchuyniymi kaynawan, masaymi kaynawan, ripukuytam pensachkani, pasakuytam pensachkani. Imanasqataq runa masikiman willanki? Cuéntale a Dios. Cuéntale a él. Sunqunpiqa asikuspanmi, a mí qué me importa nichkasunkim. Jóvenes, señoritas, cuéntale a él. El mejor amigo se llama Cristo. ¿Por qué dices tú que yo no puedo? ¿Quién te ha dicho que no puedes tú? Tú puedes, tú vales mucho. Eres escogido por Dios. Solamente tu mirada sea a Cristo Jesús, a su nombre. A su nombre. Tayta Diosta qhawariy, hatun hatun kusatam qhawanki. Tayta Diosta qhawariy, hatun hatun kusakunatam logranki. Tayta Diosta qhawariy, hatun hatun experienciam vidaykipi pasanqa. Mana nunca qhawasqaykitam qhawanki, mana nunca rikusqaykitam rikunki, porque Dios cumple, manam payqa cualquiera runachu prometekuruspa mana cumplinanpaq. Él es perfecto. A su nombre. Hermanos conjuntos, papito, mira a Cristo, qhaway payta. Hermanos conjunto de la banda, qhaway Señorta. Ama qhawaychu, papito. Chay kay mundopi yachayniyuq runamanqa no des confianza, tu confianza sea a Cristo Jesús. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Cuando Señorta qhawayta yacharunki, Tayta Diosman miranayo, Tayta Diosman prestar atención chayna kaptinqa, llapa runakuna mas hatarinqaraq por la mentira. Imataq chay mentira? Imanintaq libro de San Mateo, capítulo 5, 11. Pitaq leyikunqa palabrata? Vamos, manaraq puñuywan kuchpakuruchkaptikichik. A su nombre. A su nombre, Mateo 5, 11. Vamos, vamos. A ver, ¿quién dice que yo? Pitaq leyikunqa. Gloria a Dios, que Dios bendiga. Gloria a Dios, déjalo así. Bendito Dios, gracias, déjalo, hija. Y no se diga cucho. Dios hace las cosas. Él es médico. Ñuqanchik imata ruwaruchkachwanchik. Él es doctor de los doctores. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Haykataq. Tayta Dios qhawariqkunaq kaynam chaskikunqa medicinata, operación de Dios. Manam kay operacionqa, papito ninchu, ¿sabes qué, mamacita? Vaya, págale a la caja, deposítale y de una vez consulta es 200 ninchu, solamente qhawariway hinalla, sunquykita kichariway hinalla, ñuqapaqa cuerpoykiqa ñuqapa makichallaypi. Manam necesitanchu ñuqanchik aysakachanataqa. A su nombre. A su nombre. Pitaq kachka listo. Mateo 5:11. Vamos. A ver, ¿quién dice que? Mateo 5:11. Manachu pipas. A ver, papá, pitaq kachka. A ver, papito, adelante. Con la poderosa palabra. Mateo 5:11. Adelante. Palabra me entiendo. Imanintaq. Bienaventurado ninanqa kusikuy. Mamachas, hermanas, kaypi achkatam qhawachkani celosapa karanta. Sí, manam iskapawaqchu hija kaypiqa. Pitaq piruwaq pastorman willan? Manam Tayta Diospa ñawinmanta iskapawaqchu. Celosa warmi uyari. Noticiam chayamunqa. Esposoykim parquepi huk warmiwan iskayninku tiendata yaykurus gaseosa tomashkanku kikiyuqta nispa. Chay warmiqa kasqa azul casacayuqmi, chukchanpas ondulasqaraqmi. Dice la palabra, pero me entiendo. Ama qamqa papay, pitaq chayta qhawawara evidencia niychu. Dile gloria a Dios, nada más. Chaqaya nin, bienaventurados, kusikuy. Por mi causa, ñuqa qhawariwasqayki hawa, qhipayta hamusqayki hawa, calumniaykuspanmi, llullakuykuspanmi, llapa runa imatapas nisunki, ama qamqa imallawanpas iskayaychu hukmanyaychu. A su nombre. A su nombre. Kunanqa papay chayna noticiata uyariruspa qosaykita fijo y fijo y qarqurunki fijo. Arrutiwanpas hapiruspa bomboruwaqsa. Kayqa ya kay pisina willawan. Palabra imanintaq? Ima nispataq siervo liyikapara? Así mintiendo. Llullakuypas difamasunki. Pero tu mirada sea a Cristo Jesús. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Aykataq kusikun. Aykam kusisqa. ¿Cuántos dicen sí, Señor? Wow, manam convenciwasqanchikchu. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Kunanmantaqa maytaq miradanchik. Maytataq kunan qhawarisunchik. A Cristo Jesús. Problema wasikiman, venga a la casa de papá. Circunstancia chayamunqa, tu mirada sea a Cristo Jesús. Mana kaykunata pasaspayqa manam rimaykimanchu. Gracias a Jesús. He aprendido, aunque venga lo que venga, diga lo que diga, pase lo que pase. Mi mirada es a Cristo Jesús. Runapaqa mana soportay atina. Runapaqa mana puyday atina. Pero Tayta Dioswanqa atinkim. Tayta Dioswanqa rurankim. Llapa runakunaqa consejasunki mal consejollatam. Ama runamanqa confiakuychu. Confiakuyqa alto cielopi kaqman. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Él es perfecto, Él es perfecto, Él es todopoderoso. ¿Cuántos dan palmas a Jesucristo? Aykataq kunanmanta taytanchikman willakuykunqa. Aykataq kunan papanchikta qhawarikunki ima ayka kaptinpas. Pachayki tukuruchun, qhawariy Señorta. Sabadoyki tukurun, qhawariy Señorta. Mikunaykichu tukurun, Señorta qhawariy. Manachu kan para, qhawariy alto cielota. Paraqa chayamunqama a su debido tiempo. Rimachkaranchikña chay palabramanta, ¿sí o no? Ahora la segunda, ¿cuál es? Velad. Niptinñataq qamkuna, velata rantiruspaykichik wasikichik velata chikuchkawaqchik. La segunda recomendación que Jesús le hace a los cristianos es velad. La exhortación a la vigilancia es un aspecto sumamente importante en las enseñanzas del Señor Jesucristo con respecto a su segunda venida. Imanintaq kay palabra? Velad significa de vigilancia. Aykataq qawanchik. Hermanos amados, llapa vigilantikuna, hatu hatun tiendas comerciales, en los bancos, ¿hay vigilante o no hay vigilante? Y chay vigilante yaqachu mama kayna puñuchkan. Imaynataq vigilante? Experto. Listo con su armamento. Punto de disparar si hay algún, que se hace, hermanos, algún robo, alguna cosa negativa. Listo. Y qamqa mama imaynataq kachkanki? Experto kachkanki? Velakuchkankichu hija? ¿Estás velando? Aykataq velakuchkan. Imanintaq Tayta Diospa palabra primera de Pedro 5:8. Imanintaq kay Tayta Diospa kawsaq chuya palabra. Sed sobrios. Ninchu manachu. Porque vuestro adversario, el demonio enemigo, como un león rugiente, ¿a quien devorarlo? Satanás no está a manos cruzadas. Demonio está echando menos. El joven que busca la presencia de Dios en ayuno y oración, eso demonio está persiguiendo. Pero si este joven empieza a velar, demonio no va a poder. Por un camino demonio va a levantar, Satanás va a huir por 7 caminos. Escrito está, libro de Deuteronomios 28:7. Por un camino va a levantar, mami. Por un camino va a levantar. Gracias en el nombre de Jesús. Tayta Dios yanapakusunkichik qamkunatapas. Satanás hatarimunqa, pero Satanás va a huir por 7 caminos. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Aykataq sed sobrios. Aykataq sed sobrios. Wow, imapis qamkunaqa kaychu kay sobrio kaykunataq Satanás hinaspa sarruchkanim, sarruchkanim, diablotaqa sarruchkanim. Yapachaykunraq chuñuta hinam sarruchkan. Qamtam kunkaqarapi sarruchkasunkiqa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Satanastachu sarushkanki, demoniochu sarushkasunki. Hay a muchos demonios lo ha pisoteado. Hay a muchos demonios ha devorado. Ya no hay oración, ya no hay perseverancia. Imaninantas es sobrios, atento. Alguna bulla, algún ruido, atento. Chaymi chay sed sobrios. Chaymi chay vigilancia. Pipas maypas kaykaypi qawarunqa, un joven o una persona con su armamento, con su revólver, da miedo. Oye, ese joven tiene armamento. No, no, no. Vamos a escapar. Sí, he visto positivamente, tienes un armamento. Y matas hay armamento. Maytaq armamento de Gabriel. ¿Dónde está tu armamento? Este arma poderosa tiene poder, autoridad. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Esto es la arma poderosa. Cuando tú tienes esa arma poderosa, demonio tiembla. Demonio tiembla. Cuando dicen gloria a Dios, Satanás tiembla. Cuando un joven estudia la palabra, demonio tiembla. Oye, cuando una señorita estudia la palabra, demonio tiembla. Está velando, no. Pero si la mujer, si el varón se ha descuidado, la palabra haya dejado a un lado, demonio presa fácil. Demonio está listo para que lo pueda devorarla. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chaymi papá y demonio devorarote. Ay, pastor, ay, ay, todo palabra, ay. Pastor, el hombre que me ha dicho, cuando aquel momento que he conocido me ha dicho, pastor, soy soltero. Pero cuando ya tuve guagua, había sido padre de familia que tiene esposa, había sido casado. ¿Por qué demonio tomó la ventaja? Porque tú no velabas, has dormido. Manam kay tutam puñukunanchikmantachu rimachkayki. Qamqa dejarurankim Tayta Diospa palabran estudiayta. Tayta Diospa palabran liyta. Tayta Diospa palabran escudriñayta. Manam kaypiqa yanqapas niwankimanchu. Tayta Diospa palabranpichu llapa runa masta ocupakun celularwan chateakuypichu chuteakuypichu. El más, manam kaypiqa palabraqa pimanpas sayanchu ni warmiman qariman. Hermanas, mujeres, los que tienen wawa, levanta tu mano makiykita uqariy. Piwantaq wawa uñachanmanta masta, mamanwanchu papanwanchu. Mamawanchu papawanchu wawa. Hinaptinqa mamá qammi kanki culpable imanasqataq yacharachinki kay segunda mamanta cállate, cállate, celular qhaway hasta celularmantam mamanmanta hina qaparkachan, ¿sí o no? Manam ñuqa vanagloriakuspaychu rimani, hermano Reinaldo conoce que tengo hijos. A propósito, dejo mi celular, nadie toma importancia. Ahí está. Cuando no lo acostumbras, hermanos, no está acostumbrado con el celular. Pero wakin wawakunaqa qaparkachan pampapi hace su berrinche. Hasta hatunpas. Imayllapa celularmantaqa. Así, métete. Y estudiar la palabra para que demonio oiga de ti. Uy, da miedo. Da miedo. Chaypam sutin velat. Aygata velakuchkan. ¿Cuántos están velando? Wow, ya ves. Aygata espiritualmente rikchashkankichik. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Kaynantaqa chaytam Señor nikuykura. Kutimunay sirkapaqa qamkunaqa advertencia. Uyan uyanchalla, rikchan rikchanchalla. Suyawachkankichik. Orando y velando. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Imaynanpitaq velakusunchik? Cuando Satanás prepararamun huknin runapa ukunman yaykuruspa espíritu de robo hinaspan nin imay uratataq kay torota hurqurusunchik. Akchinmi ratachkanraq. Imay urataq wak akchin wañurunqa. Akchin wañurunqa hinaptinqa puñurunqakuñam riki chaytam suyachkan. Achaynam demoniopas cuando ya no hay oración, ya no hay perseverancia. Cuando caen puño con hinaptinqa demonio, ay, esta es presa fácil. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Aygata kusikun. Imanintaq kay Tayta Dios palabran, velad. Vamos. Libro de San Mateo, capítulos 26, 41. Jesús ya les advierte a los discípulos, soñolientos, Aykaqtaq kaypi puñuchkanña? A ver. Puñuchkanchu icha manachu? Hay varios dormilones. Chinilones. Kay taytapa wasinpiqa miski puñuy. Wasikita chayaruspa camapi quchpanki derecha, izquierda, arriba, abajo. Manaña puñuyta atis mejormi celularta hapis qawanki hasta baterianpas tukunankama no hay sueño. Cuando palabrata uyarinki hinaptinqa ay ñawipas manam qawakuyta munanchu miski puñuy. A su nombre. A su nombre. Imapaqtaq papay velando, orando, dice la palabra. Evangelio San Mateo capítulos 26, 41 dice la palabra. Soñolientos, velad y orad para que no entréis en tentación. El espíritu y a la verdad está dispuesto, pero la carne es débil. Imanintaq alabanzatakama mamacha rikchari. Sunquykipa punkullanpi punim sayachkani yaykuykullanaypaq. Hinaptin runa kicharinchu wisqakurunchu? Kicharinchu wisqakurunchu imaninkichikmi? Chay ladoykipi puñuysikita rikchaykachiy. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Para que no entréis en tentación. Imataq chay tentación? Demonio no está manos cruzadas. Satanás no está manos cruzadas. Demonio está experto. Demonio está por tomar la ventaja. Demonio enemigo maymanpas aysarunanpaq chuqaykurunanpaq. Demonio tentador. Imatataq Señor Jesusta ruwarura kay demonio tentador? Manachu nira, maestro, qamqa yasiki kachkanki yarqaymanta, arí riqsikim qam hijo de Dios viviente kasqaykita, yarqawsunkiñam, kay rumitaya hapi, hinaspayki tanta yarachispa mikuy. Imanirataq Jesús? Ari tayta sata yarqaruwanñam, umayki sayaytaya tantata ruwarusaq hinaspaya mikusaq nirachu. Demonio! Manam runaqa kawsan tantallawanchu, taytaypa siminmanta lluqsimuq palabrawanmi. Satanás lapikurun hinapi. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen sí, Señor? Mana Satanás tentación aparusunaykipaqqa, ora, vela, ora, vela, velad y orad cuando dicen gloria a Dios. Imataq chay tentación? Maychikatataq demonio aysarun? Tantuta pastorniki akchasunki. Aniversariomanqa qawaylla qawachakaramusunchik. Tumankichu, akunkichu imata llumpay chayta apakusunchik. Wañuspapas riki. Karuchallamanta qawakaramusunchik. Mascarillawan utaq churakusunchik hinaspa qawachakamusunchik. Imataq chaypa sutin? Tentador. Ima fiyutaqsi pelota haytayqa pukllakamusunchik. Aychapa munayninchu? Tayta Diospa munasqanchu pelota pukllay niykuaychik. Bolipi laqyakuy aychapa munayninchu Tayta Diospa palabranpichu tarikun bolikunkichikmi nispan. Ñawichaywanmi qawani. Capacidadniki kan qampa pelotapi pukllachkaptiki un carretillazo, un codazo hinaptin gloria a Dios papacito compañero del deporte rico había sido acá también un patadazo dame pues ninayki kaptinqa juega. Ahí sale palabras ásperas, necias. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Igualito las mujeres en boli para una gaseosita. Hinaspan rayata churarun anki waskawanpas, pelota chayarun rayaman o hawaman chukampas, hinaptin hapinakun, no, punto es, punto es, hapinakurus, qaritaqa michakuruwanraqmi, warmitaqa manam atisqanchikchu kay pegamento hina hapinakuruspam tukunakuq kasqa. A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Tentación a mamá, maymanpas aparusunkimanmi. Chaypaqmi mamá orando y velando en todo tiempo, para que no entréis en tentación. Para que no entréis en tentación. Imanintaq Tayta Diospa palabran? Libro de Primera de Corintios 7:5. Pitaq liyaykunqa kay palabrata, a ver. Vamos. Primera de Corintios capítulo 7:5. Imanintaq kay kuyayllapaq precioso palabra? Imatataq kay palabra parlapayawanchik? Imatataq kay palabra rimapayawanchik? Manam yanqachu kay palabra. Manam yanqapaqchu kay palabrata rimanchik. Manam yanqapaqchu kay palabra, Tayta Diospa palabran. Señorpa palabran, qampaq, ñuqapaq, kuyasqay wawqi, kuyasqay pani. Entiende uyari nin kaynata, no os neguéis el uno al otro, a no ser por algún tiempo de mutuo consentimiento, para que ocuparos sosegadamente en la oración y volved y juntaros en uno, para que no os tiente Satanás a causa de nuestra incontinencia. Oh, Satanás, todo está preparado. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Demonioqa maymanpas mama chuqaykursunkim. Ima ninantaq chay para que no os tiente Satanás? Maychikatataq kay tiempo casado qarita, amados hermanos, alto kichaya demonio ventajata tomaron. Cuando ninguna pareja, quizás no hay hermanos comprensión, quizás como dice la palabra, no cumple el deber conyugal, qarichu negayta qallaykun, esposata, esposachu negayta qallaykun, qusanta, ahí está la palabra, yo no digo. La palabra dice, Satanás imatataq ruwarunqa, va a tentar, dice. Sabes que yaw qamta warmiki negasunki, mira, allá hay Rosita, waqay wak Alejandrapas, waqay wak madre soltera, waqay wak kachka, mira, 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 pues. Warmitapas chayna, acá está un varón mejor que tu marido. Por falta de oración, por falta de preparación, maychikata kay tiempo wichikuykun. Maychika runatata qawanchik, rakinakuqta. Maychika warmitata, qaritata qawanchik, matrimonio vidatata, desastre, arruino. Para eso ora, para eso clame, para eso velad, orad sin cesar. A su nombre, a su nombre. Primera de Tesalonicenses capítulo 5, 17, orad sin cesar. Orad y velad sin cesar. Ama tipita. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Yaqachu mamallapa puñuysikita papanchik yanapawasunchik? Imaynanpitaq kay puñuyta churaykun demonio? Satanás ririkukunkipachu, son espíritus inmundos como en el aire. Kay wayrapi operan, wayrata manam hapiyta atiwaqchu icha pima apiramuwanman. En viento, no se puede. Chaynam demonio kunan hawari. Waqa llullam, waqa yanqam, duerme, duerme, chini, chini, chini. Demonio te está dando así, palmadas, qamñataq puñuchkanki. A su nombre. Imaynanpim puñuy hapiwan ninkitaq? Imaynanpitaq kayna cuerpo llasan ninkitaq? Manam qamqa yachankichu orakuyta, velakuyta. Manam yachankichu qamqa mamá preparakuyta, Señorpa caminonpi. Oración vale mucho, puede mucho. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Yaqachu mamá yakumanta hurquruptiki pescado kawsanqa? Manachu papay mana alayo alanta cortoruptinchik paloma pawanqa? Manam. Mana oracionwanqa no hay vida. Qawarikuy ladoykipillapa wañusqakunata. Qhaway, qhaway, kikiki propio ñawki ama ñuqata qhawawaychu, manam ladoypiq pipas puñunchu. Qampa ladoykipichaqa hakarayachkanqa. Qhaway chayta. A su nombre. Huk punchawqa ninkim papanchikpa qayllanpi, Taytay, presentem karqani San Pedro de Coris fiestapi, chaypim kara llapa siervakunapas, hermana Reina Taype, poderes sanidad o hermanos que esas promesas de bendición pas hamuran Huancayomanta, alabarani con taytay, bandapas hamuran Pantuyllamanta, bandapas Paucarbambamanta chayamuran, siervokuna Huantamanta chayamos willabarakum. Señor nenga, ¿ah, sí? Manam riqsikichu qamta, hacedores de maldad, apartaos de mí. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Aygataq kusikun Tayta Diospa palabranwan. Aygataq kunanmanta rikchan, rikchan, uyan, uyan, challa suyan noviota. Ora, ora, ora y ora. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Manam necesario, hermano pastor, kunallan willawaskanchik, Tayta Dios advertisqanta, porque payqa rikchachkanmi, payqa atentum kachkan, hinaspanmi Señormanta chaskin. Y qampas chayna maymi congregasqaykipi, mamá, mana chiki congregacionllapaq chaskinki, wasikipi kaqpaqmi, imayna clase demonio hamuchkan, imayna clase demonio muyuchkan, imayna clase demonio wawaykita, imayna clase demonio sipasta joventa arrastraypaq kachkan. Señor me riqsichisunki. Estad atentos, orad, velad a su nombre. A su nombre. ¿Cuántos dicen gloria a Jesús? Haykataq kusisqa. Haykataq hatu hatun kusikuyta Tayta Diospa palabranwan tarinchik. Haykataq kunanmanta kay palabrapa nisqanman hina kawsayta qallaykusunchik. Último, orad. La tercera recomendación que Jesús les hace a los cristianos es orad. La oración es uno de los demás temas que más se resaltan en las Sagradas Escrituras. La Biblia es un verdadero manual de oración respondida. Si no hubiese tanta necesidad de orar, la Biblia no hablaría tanto de este asunto. ¿Cuántos dicen gloria a Jesús? Imanintaq kay Tayta Diospa palabranpi? Efesios 6, 18. Libro de Efesios 6, 18. Imanintaq palabra? Imanintaq kay palabra del Señor? Haykataq mama orakuchkan? Rikcharisqan hora. A ver, vamos. Haykataq rikcharisqan hora orakuchkan? Kay mamanchikuna, no sé, imapis pensamiento. Iskay kancha malfin bandanchik kachkan, llapa wañusqata apasunchik pampakuq. Achka suñam wañukun. Kay ladopipas. Ima nisqata constante ninanqa ima ninanta ama tipiyta. ¿En qué? En oración. Oración es base. Señor Jesús, por el hecho que es Hijo de Dios viviente, perfecto, intachable, permanecía en dormir o en oración. En oración. Oración, mi papito base. Oración es una de las grandes herramientas. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Hay palabrata Mirad, velad y orad. Chayna kaspaqa musyankim chay trompeta waqamusqanta. Imata makayllapa puñuysikiq musyanqa. Pachallantañas qusanta ninqa, papay, ima horataq chay rikchari asnuchus waqan. Ya no hay esposo. Llapa esposo, esposakunapas o esposokunapas nin, apurayña mamaku hatari. Chakraman rinaymi. Mamallay. Pachallanchus kayqa. Maytataq escaparuwan? En la presencia de Dios. Chaymi mana Bibliapiq kanchu. Chaymi alabanza parteqa takinchik. Mana sumaqllata entendespa. Puyukuntaña rillachkaspaymi adiós mundo nikamullasaq. ¿En qué parte de la Biblia dice eso? O sea que wakmanta adiós despedikaman cores, adiós. Esposo richkaniña. Tullpa patallapi puspuru chaywan yanukunkarata chikunki. Chaychik chay adiós nimu yaw. Razón tañaqa pastor niwanchik tajantita. Al abrir y cerrar de ojos, instantáneo, estaremos cuerpo transformado en la presencia de vuestro Padre. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Haykataq kusiku. Haykataq hatu hatun kusikuyta uyarinchik. Haykataq kaymanta orakunqa. Oración tiene mucho poder. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Papá, oración, mamá, winakoro, demonio, escapakunqa, una bichata mancha kusunki demonio. Para demonio eres miedo. Hermanos de la orquesta, ore, papá, ore. Feliz de la vida. Pero concibe, muy pronto van a salir fuera del país. ¿Crees esto? Y si creyeras, verás la gloria de Dios. Chayman huk lado lugar baja. Hatu hatu un asunto la más grande. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Imataq chay asunto kanman. Maychikataq kikiyta ñuqa kaypi presente kachkani. Moral en alto nisaq maymanpas. Manam ñuqapa kanchu hamusaq unsulmantam nisqay. Papanchikmi ñuqataqa yachaykachiwara. Él no es mi pastor, por el hecho que pastor central. No, nadie, él mismo. Ñuqam hijo qamman yachayta qurqayki. Ñuqam qamman talento te regalarayki. Manam cobraraykichu 10 centavos tapas. Mateo 18. Apakuychik kay palabrata. Kunanqa papitos uyarinim. Contrataymi kachkan de tal hora tal hora. Mateo 18. Pitaq pipataq kachkan lenguaje actual kay kaypi kachkanchu Biblia. Pipataq kachkan lenguaje actual liykunman kay palabrata hamuchaykuspa alto parlantenta. Ay papay. Chaymi Señor niwara, manam kanchu hijo. Chaymi runaqa nisqa, pero pastor teclado cuesta, claro cuesta. ¿Y quién te dio la vida? pidió la sabiduría? Señor, ¿acaso cobrará? No. Por la misericordia recibisteis gratuitamente. Tú y yo no tenemos el gran derecho. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Si manachu qam orakunki, manachu orando y velando, kanki hinaptinqa, kuyasqay Diospa llaqtan, kuyasqay amados hermanos en el amor de Cristo Jesús, manam chaynachu kanqa vidanchikpi, pantarusun chaychallam. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Haykataq kusikun kay Tayta Diospa palabranwan. Haykataq kunanqa kanqa rikchan rikchanlla, uyan uyanlla, Señorpa kutimunanta, Señorpa hamunanta. Kayqa yanin kay palabrapi. Claro. Telefonollapipas kachkanmi palabra del Señor. Apamuymanmi. Yo sé que hermano José Solano creo que Biblia rantikuchkan. Yo sé que pay yachachkanmi. En el lenguaje actual dice así: sanen también a los enfermos, devuélvanle la vida a los muertos, sanen a los leprosos y libren de los demonios a la gente. Hay una palabra dice: no cobren nada por hacerlo, pues el poder que Dios les ha dado a ustedes tampoco les costó nada. Pitaq niwanqa, kay teclado yacharraypaqmi Señor cobrabara, recibo y caiga. Jesús me ha cobrado, he pagado 100 soles, 200, que me diga. A su nombre. A su nombre. Chaypam papay tentación hamusqa. Mana orakuptiyqa ari aycham kani, piso todavía tierra. Kunanpas kay hamunaypaq, haykataq hayakamun. Pastor, cuentaykita quykamuway, kunachallanmi depositaykamusay qullqita. ¿Cuánto quieres? Iguallam rinki, taytapa obranmi kaypas. Papacito, para mí será sí, será sí, no, será no. Maymantam papanchik hayakamun. Un día será un día, 2 días será 2 días, 3 días será 3 días, 7 días será 7 días. Dios es perfecto. Manam llamkayta qillakuspaychu hamuni. A su nombre. A su nombre. Haykataq redes social, quizás kaypiqa vanagloriakuspaypas rimaykiman. ¿Cuántos han visto por la página del pastor León Chupaco? De un anciano cieguito. Pitaq chay wasita ruwara, acá estoy. Mana chiki, ñuqapachu sabiduría. ¿Quién me ha dado sabiduría? De lo alto el Señor me ha dado. Qispi chaykachispa haynim ukut pasakuni machinta al fondo chaypi kachkaptin entregaykunku wasichanta. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Kunan kutisaq. En Huancayo mismo en Chungos Bajo. Qallaykusaq ñañataq wasita. Mamacha, buenas noches, imallatam sueñusqanki. Kaytam diácono yaykuramun yana runam kayta yaykuram kutirirun diácono purikuchkan kaypiqa. Chaynatam huk paniniwan puñuchkanichu imataq. A su nombre. A su nombre. A su maravilloso nombre. Haykataq kusikun Tayta Diospa qayllanpi. Precioso palabra, maravilloso palabra. Sayrichik manam kayna puñunaykichik mejor.